Ma digarezit. Mene. Dec'h e voen bet war vord ar mor e pourmen asambles gant ma dousig. Ha ken sklaer e voe an amzer e-kreiz an noz, ken m'hon eus bet c'hoant mont d'an dour. Bet oc'h da goronkañ e-kreiz an noz? Ma ya, me gar klevet an dour yin e ruilhal war ma c'horf klouar an noazh. Eh, ya. Fin, pa ne vez ket re a... a vezhin. Ar c'hazh o lipo. Ah, a lipo. Ar c'hazh a lipo. Oh, siwazh, chifoket ur begani. Tombé, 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 tombé. Non, non. Distign. Met... Distign on. Mat, n'eur ket direnket ma ran ur vorennig. Tombet. Ah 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 Ah, disconfort edon. Ah N'eo ket sri. Fin, klañv on dija. Ah Ah, mais... Ah Ah Anzavit 'ta n'ho peus ket paket ouzh trinkadenn ar mitim. Proviou dra kement. Deoc'h da c'hoût e labouran-me e bed ar gened. Hein? Ha bemdez e ran gant ar produioù a verzan, savet 'm eus ur merk. Produet e Breizh, gant bezhin ar vro. Ah, bezhin bezen, mais anviout mat 'ran. Bizen. Bezhin, bizen, bezen zo all. Gotet sur on zo deuet ur vleustad ganin ba ma sac'h. Ah Mais nim zigoret eo, se zo kaoz Voe flaer Ah 2015 me diamzer ide Ah Profet vo ur BBZ number 5 nevez deut maez da. Ouais, bloaz paseet. Oh, mais n'eo ket marv mil den. C'hoazh.